Amarsing Tisso aphan neli ingtonlongdetlo. Lasi labangke rat ta nangdiya nangpo. Lapen non iphrang kevang abangke neli lason abang klemklelo. Lapen jongsi klemdet pulote labangke neliphan pi adai ma nangke-en abangke neli ta labangke kroilo. J.I. Kathar abangsi poisa nangpilo, mane video banai noi puja le he. Amatsi video banailo, neli abangke mane 20,000 tangka nangpilo neliphan. Labanglo. Amat lasi neli abang ta ahok bon pu amat anadin ta mane kemang phudun ason dokok pensi amat ahok bon pu amat neli abangke lasi CEM Tuliram Ronghang aphan ke neli ingtonlongdetlo. Labangsi lasi non iphrang kevang abangke neli abangke lason akam abang choklemklelo. Jongsi la CEM Tuliram Ronghang lapen Amarsing Tisso atum aphan jongsi neli kangton do pulote labangke nanglitum party ahin pen tame nang-ingsai melo. Lasi labangke neli ta chikubirlo. Sir Tuliram Ronghang, neli ta Rongpi sangholo, nangli ta Ronghang sangholo, nangli ta neli kasonlo. Lasi neli nangkipu abangke nangli bongso ason, nangli bongso si kebhullo pu ason nangli neliphan nangdiyadetlo no. Amarsing Tisso, nangliphan ta neli diya nangchehanglo, nangliphan social media along neli ajat ajat nangputap-olo, lapen neli ta chimathalo ajatlo, lasi video ta chi-delete-lo non abangke, lasi nangli ta nangbong ason chimathara, nangli bong ason chimathara nephan ta nangdiya iktha pusi lasi, nangliphan lasi diya nangchehanglo, lapen mo non aphi jongsi klemdet pulote neliphan ajat tame nanglitum nangkangsai ason alam pine nang-ingsai pulote, neli ta chokchedet pulote nang-ingsai aphan neli ta pima hasti nangpi abangke neli ta chechakdetpo labangke. CEM Tuliram Ronghang lapen Amarsing Tisso aphan neli ingtonlongdetlo. Lasi labangke rat ta nangdiya nangpo. Lapen non iphrang kevang abangke neli lason abang klemklelo. Lapen jongsi klemdet pulote labangke neliphan pi adai ma nangke-en abangke neli ta labangke kroilo. J.I. Kathar abangsi poisa nangpilo, mane video banai noi puja le he. Amatsi video banailo, neli abangke mane 20,000 tangka nangpilo neliphan. Labanglo. Amat lasi neli abang ta ahok bon pu amat anadin ta mane kemang phudun ason dokok pensi amat ahok bon pu amat neli abangke lasi la CEM Tuliram Ronghang aphan ke neli ingtonlongdetlo. Labangsi lasi non iphrang kevang abangke neli abangke lason akam abang choklemklelo. Jongsi la CEM Tuliram Ronghang lapen Amarsing Tisso atum aphan jongsi neli kangton do pulote labangke nanglitum party ahin pen tame nang-ingsai melo. Lasi labangke neli ta chikubirlo. Sir Tuliram Ronghang, neli ta Rongpi sangholo, nangli ta Ronghang sangholo, nangli ta neli kasonlo. Lasi neli nangkipu abangke nangli bongso ason, nangli bongso si kebhullo pu ason nangli neliphan nangdiyadetlo no. Amarsing Tisso, nangliphan ta neli diya nangchehanglo, nangliphan social